cay páo heng lổ quan quan đen Đồng Tháp cay bươn cay van cay kim lọt tảo con chùa. Té páo a đai lê tơk mu páo kin đăm tháo mu đăm pên kít pham pham nẻo nê pên. Tham tham nẻo nê pên nẻo nê tham tam lục thốc tam lao. Phó ông áo cổ nè, phó ông thầy kia. Phó áo hang mang nè, phó ông kế nè. Ông kế như vậy. Ba đăm ké đăm đăm trong co ho đăm à. Hoàng giang gâm đuối cửa hoàng giang tham đang tham mà đăm. Ông đăm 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 trong co đăm ho hoàng giang hốc đang đang hốc mà đăm. bóng lai gai bóng bai vi ba rơ. Chê bao chum na na dông cáo kẻng chum bêng kẻng chê bóng cổ đa nong chê hồn na. Chê bao lượn hoa đa lượn bóc hư bóng bàn hoa đa bóc thơ có đôi hư. Ông ón để cái này có phá kín. Tại mi cái này tới nhỉ? Hả? Cái này tới à? Xí tới phá kín phá cái đó. Bên đây là mi ông tới à? Chê bảo. Nà chắng nè nó puôi khua nè pay pun măn tê. Chê bao lo lo đi cô pia kinh ngân na ô na. Chê bao con nô vòng bê bê a na nu a bê na. Na tai an wa na tai bek nang hô tai khua la ôn. Đây, đây, qua đây, ra tỏ ăn này. Ăn này, ăn này. Ăn này, ăn này, cưa này, cả, ăn này, ăn này, ăn này, đây, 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 ra. Ăn bớt. Mi sai lai mi qua đây. Môi a tăng a chếp lúa môi a chếp bao quần hậu không bay về. Bà ơi, bà Phương à, có cái con phá kim phá ngân ở bướng đơng, bi au ăn đua thay ở bướng đó mà chứ ăn nè. Ăn sung lên bây giờ mới nhận ăn tôi lăng lăng món. Tôi cắt. Tôi cắt say để nhau chuôn về lăng bây giờ đó. Cái con phá kim phá ngân của đợt pi. Thế mà nó thì au hàng ú cái ăn say tắt nó bướng đọc mà. Chiu mà chứ hẳn nè. Tôi cần say dòng về lăng về hú nhàn luôn á. Thế bà bố phải mi bắt là bố tao cái nó nó. Thế chứ đọc như sân mi cơ, mi quạt thôi nha, mi cắm cơ nha bà. Ôi tăng chép lúa mỗi cua đòn đỏ có kim ngân na đòn trầm. Chê ba ba lê mô lê mai thuần khổ hẳn cung ông bông tôi đã thung cơ để lệ kế tăng pang kế ao. Cô lê đăng đa ma tong có lê pang họ hoàng giáng pang hoàng họ. Chê bao sa đăng đăm tong co mê non đa khua non đin đăng đăm tong co. Họ hoàng giáng mê ba họ hoàng tẻ kia nà. Phụ mẫu họ hoàng giang nhập tới cửa hoàng giang nhất đang đang nhất mê. Lục nam họ hoàng giang nhất đang đang nhất thọ lục đua họ vi giang hả đang hả mê nhập tới cửa hoàng giang. Lục nữ họ hoàng giang nhị đang nhị mê nhập tới cửa đăng giang. Lục nữ họ hoàng giang tham đang tham mê nhập tới cửa chu giang. Lục nữ họ hoàng giang si đang đang si mê nhập tới cửa dương giang. Lục nữ họ hoàng giang hả đang hả mê nhập tới cửa hà giang. Lục khơi họ là đăng giang nhất đang đang nhất phò chu giang hả đang hả phò dương giang hốc đang đang hốc phò hà giang si đang si phò. Chê bao sa đăng đăm tong co lan bao họ hoàng giang nhất đang nhị lục. Môi tang dọn đua môi cô à, dọn đo khó kim ngân. Ta cho mình nó phải ăn hàng kim, ăn kim, ăn kim, ăn quay bìa. Việt Nam môi tang chép lúa môi cô à, dọn đo khó kim ngân dọn cho bang. Cán binh sắp su đia, Việt Nam chiêu rong của cán biên rong của. Mẹ ba ơi, ăn bông kem mà phương nọng ba nhỉ? Ba để dăm tổ kín kem sau là để tổng với ao cọ về răng. Môi tang dọn lúa môi cô dọn đo khó kim ngân dọn thọp dọn nhân thắt cú dọn dê dọn. Bơ bơ mà là ấy da. Môi tang Chép lúa môi cua giòn đỏ có. Đi ngang mà ính mà. Đi ngang mà ính nó mình tặng con này mình lông về mình tám đi. Này, này, này. Tao ba môi tăng giòn, thu môi cô giòn, nó có kim ngân đó là giàu. Chuan binh chắp phu sa ma lách chế phang chăng chắp bông phang chế. Biên phiêu đồng hồ can biên thư đồng hồ háp ba tắc na đây toàn sản tắc na đây. Kít văng nè, thân có tự kít văng nè, bây giờ. Nó bây, mưng này, mưng chịch tô lăng này. Mưng có mẹ, thân có tự kít tô phò lục bao bây. Kít mẹ lục thao à. Mưng có để mà chịch quốc pháp ngồi tô cái của rô. Mưng có tụi bay chịch ông mưng như này gì, mưng có để mà. Đéo chứ nè, đéo chứ nè. Môi tăng giòn, đu môi có trẻ có. Pán bình tha, bồ đề, giá quang tha, dê, lơ, lơ. Thế bu lúc lá chắc cũng. Pán bình tha, bồ đề, giá quang tha, dê, lơ, lơ, lơ. Bái ăn bơ, bơ này, bơ sửa, bơ lắm bơ này. Chào chị nè. Ăn hộp khửn lông mà lai lai nhá bà. Ai, báo nhính mà nem bên đây bà ba. Báo nhính mà nem bên đây bà. Cái bộ à, có đi hông về nè bà. Một bộ chín 15 hương này. Bộ à, bà. Một bộ à? Một bộ hàng má nữa nè. Một. Mô mà.